toh ka janmiet besuk komen yipi berkhot ka jingla badeng dok todong mo plat video tang ba dene ki comments jung ki bri ku jungi ki ba penlong yang ba hap an pai ni amar kaliang sto te kayak yo ba kani ka social media kami kalian adu bami badeng dok todong mo kadin be kata ya yo ha ne tang ba bat ka kwa yo jing hikai bat ka ben tang ba to Yat bala request ki babon lang kinong pesan ki jongat ki ong topan syai no ya ka ka ba ba Jason rem ukwa jing tip mo so ngan pensyai la ka pensyai namar ba pila request ma phi kinong pesan jonga ngan pensyai ti kani ki video ngan sa edit ru sendon ban pen phi kinong pesan ki jonga kajing bakla kade jong ba Jason rem ne kade jong badeng dok todong so ngan sa edit ikani bat khnang ba phi pindu pi syai manu bo bakla Andre borobor ngia pen mar kaliang ya la ke jong jing bakla Andre uja sendam ong bangam bakla ngaklem tha lani ngaklem penjak borom ini no tang balar piku along leader piku along kapten social media video bandon ru ka experience kade tang ka jing hikai ti baje sendam telati yang namar beli nganang share tang hakau way ka Facebook group ngampat share baru khot ki Facebook group ladang share baru khot ki Facebook group lay kalong kapama na kani kadaw ngangan ong ipi apa pi penon kami ki social media hi to da don ru bat ki experience confident mo ti nak ta kadaw ngangan ong ipi ngan pen ino manta kamin ya ki jing bakala jung Jason rem ti ba Jason rem ru la kwa jing pensyai namar ba pitep aba pinlong guide pinlong leader pinlong captain video bandon ru ya ka responsibility so ka responsibility ka jing kit kli ti nak ni kadaw na ya kwa kamai pisa thanre na ya kwa long captain thanre lada pimpat long fit ni outfit ti kamut borobor hi ki captain borobor ki ban long ki ba long fit so ndai outfit ti menta nga explain no mo ngan pensyai no ya ka jing bak kla jung ba Jason rem ti ngan spa edit ndangal adep edit bisa ipet hang tu bakla mano mo ti khamtam social media ngangan ong ipi haba pi long captain pi long leader haki social media ti haki group lani haki nu kinu ki kenja Facebook group WhatsApp group lani YouTube channel ngangan ong ipi ini Instagram hapet bahai comments mo hungtu i comments ti kata kadiga responsibility jong pi unong tau lani unong post ya ki Facebook group Instagram group lani ka WhatsApp group lani ka YouTube channel tinggi de ban pet ya katu rangkat ba ka responsibility ba pi de ban don namar yo ka ilam bakla namar baja sendram tu keno bakla manga ti kemut lada udilit makna ya katu post jong ti kemut saya pet pi bakla mano pi ke ba but yang bat ke ba but uja sendram ti kemut ngini pet ya kata jing long fit but outfit mo fit but outfit ti de na kata kada kemut ki balong biang bat ki bom badang duna bom pat biang mo ti na kani kata ngangan ong ipi ka syong happy ki pai ba bani bisa ti tangkat ni ngan penkotno khoble sibun ka janwit usu ukmen ya pi par khot kino kersan jonga ti ngan pen ino ya pi bat menta ndangala edit ngan pen pi ya kajing bakla kade kejong no kade jong badeng dok terong sedang badeng dok terong ne sedang ubaje sendem mo kulis sibun kulis jarngo kamiet besuk